Tripura hasteo aswk khlaiwi phekjaknai manwi chamani, baniya khlaimani, yakthung khlaijakmani akar kha. Abo bai tong kwchango tongwi manliya tong kosong lukurok. Tong tektao tongmani bai tabuk khe baithang lukurokbo haino yago phan twilaino kephek manwi phalnai, brown sugar phalnai chanairokno romlai tonglai sio. Yang haste haphangni bwkhaktwi kephek kwrwi Tripura sanmani bagwi chaitogwi tongphano, police hor sal hojak khlai tongphano, romwi tongphano, biyang biyang twibo Tripura hasteo kephek manwi hapai tongo, Tripura hasteni kephek manwi yakthung khlaijagwi tongo. O kasumungno tabuk khe lukurokbo haino yago phan twino kholao ongkhorkha. Obo haikheno brown sugar khobwi phekjaknai manwi phalnai Nantu Palno amchaini lukurok romlaiwi swpraklaiwi paithago police ni yago yapharlaikha patimung Dharmanagar amchaio. জুরে কও। বাড়ি কই? হ্যাঁ? কতদিন থেকে বেচো এটা? আমি বেচি না, আমি খাই। আগে, আগে বেচতাম, অনেক বেশি। এটা কই থেকে, কার কাছ থেকে আনো? হ্যাঁ? জাবরাটিলা। কার নাম কিতা? এর নাম কিতা? জুরে কও। জুরে, জুরে। হোসেন কিতা? হোসেন। আমরার মেইন উদ্দেশ্য অইলো আজকে বিগত কিছুদিন থাকিয়া পুলিশ প্রশাসনে যাকে ধরছে, ড্রাগস এডিক্ট যারা ধরছে, তারাই সবই বলছে যে দুর্গাপুর থেকে কিনছে বা দুর্গাপুর বাড়ি, অরিজিনাল হেরার বাড়ি দুর্গাপুর না। বিভিন্ন সময় দেখা যায় অন্যান্য জায়গা থেকে এসে দুর্গাপুর। তাই আজকে আমাদের ক্লাবের সদস্য, সোনালী শিবির ক্লাবের সদস্য মিলে একটি অভিযান করে। অভিযানে নান্টু পাল না দাস ওনার নাম, এই ছেলের কাছ থেকে 12টি কৌটায় ড্রাগস পাওয়া গেছে। আরও এই অভিযান আমরা যতক্ষণ পর্যন্ত এই এলাকা থেকে সেগুলো বন্ধ হয়েছে না, ততক্ষণ পর্যন্ত চলবে, অভিযান জারি থাকবে সব। আপনার নাম? আমার নাম সুলেমান আহমদ, সোনালী শিবির ক্যাশিয়ার।